Jawrsar dov ma lawr, aqdui aqkaqzaq lawr. Aqbur mirlof nawr ha janr ghae nya nga, puqle-aer dzoer nar dawqcawq maqpur mawf nga. Bya-eu tir กะ ทักทายสบายดีเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาข่านูยีเนาะ Jawrsar dov ma lawr, aqdui aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq lawr. Iqnan arjir โทรศัพท์ nae lawr, aqdui โทรศัพท์ nae le, aqjeq jeq irlar garkawv aqjeq jeq mae le lawr, บันทึก le lawr ghae, aermaeq-awr laf aqdui aqyuif aqnyir lawr, aqyuif heu-awr laf aqyuif aqnyir lawr. โทรศัพท์ anr jmq laf anr maqanr jaq heu-iq tirtav nya aqyuif aqnyir lawr. Play Store urler tirtav nga laf, โทรศัพท์ เครื่อง vivo le lawr. Nga laf maqtirtav khawf aqcawq nae เครื่อง ปากกด nae hawr nae anr laf aqyuif aqnyir lawr lawr. Namsar laer aqgeu laer ngar ni, nawr aqjeq jeq บันทึก mawfnya lawr. Aermaeq-a lawr, สมมุติว่า สมมุติ lawr, aqjeq jeq nawr aqbar bar ir-eu mae-aer aqjeq mae-aer ngaer iq nya ngar naq mir heu โทรศัพท์ hmq nae บันทึก taq lar yaw nae laf aqyuif aqnyir lawr. สมมุติ nawr zaq jawr-eu mae-aer aqnyir maqjmq daefle arnan lawr, gar ngaer iq nya-aer ngeur nar, urler nae lawr, บันทึก le lawr, aermaeq iq nya daef, เริ่ม nawr, กดบวก ni ni nawr, บันทึกใหม่ aer ghae jav lawr, บันทึก le laf dui, aqjeq บันทึก mawfnya-aer ghae ni, สมมุติ ngar lawr, ngar-eu โทรศัพท์ yurluf lawr, บันทึก le lawr, nymr aer mae aqyuif aqnyir jawr lawr. บันทึก โทรศัพท์ เข้าใจนะ ให้บนอะไรเนาะ ใน ในวันที่ 14 เดือน 2 2017 สมมุติ lawr, สมมุติ her lawr nga ngeur naq mir teu laer teu บันทึก lawr laf nawq-aq mir, aqgeu jeq mae-a nar, aqgeu jeq gardzaq mae-aer khawf aqdawq khar geufmawf le lawr. Kar บันทึก mawf-eu, her บันทึก nya lawr. Aqdui เพลง canr เพลง bof khoeq laf, nawq-aq เพลง canr nya nar mir, canr nya khoer เพลง bof taq nya nar bof taq khanq nar haq, yawqgar ghae, khamr khamr lawr geur bof taq khanq-aq, ต้นทาง คือฮับ ปลายทาง คือการ หนึ่ง สอง nawr khar geufmawf le lawr. Aqjeq khoer, เสมอต้นเสมอปลาย laer taef nar. Ni, ซื้อเพลง boftaq-aq, aqjeq boftaq-aq nar iqnyir laf. Nawq-anr khar geufmawf-eu nae, iqnyir maeq le lawr. บันทึก ghae saer ma nawq, arsaer mawf haw-a. Ni, บันทึก ghae dawq-anr teu วิธีการบันทึก ma. ไปแก้ไข aqjeq shuif-anr haq ni tsawrmyanr aqjeq geujeq geufmawf-ir. Aqgeu laer บันทึก hmq lof บันทึก aqgeu laer khawrdov-a taef-a lawr. สมมุติ nae khar bof jeq bof khof-a. Ni, nymr smr บันทึก taef jav heu khoerjav-a. Aqyawf yanr laf iqnyir lawr. Aqgaf ler aqmir โทรศัพท์ kuir nawq-anr nawq ghaq lof aqmir aqgeu hmq Le aqgaf le tawrsar le heu anr nga ngeur aqmiq บันทึก nya lawq. Guijeq khof บันทึก nya ha. Aerjaev nawq hawq lawq. Ngar aqtav heu jmq shar geuf nya mae lawq. Tov taq ครับ อยู่ที่เดียว aer maeq par manr laf ir lawq. Aqgaf le shuif mr-a jmq gaer tsawrhaq ngaq-euq aqkaq dmq jir gaer tsanr le maq ติดตาม taq jmq ติดตาม taq bi jav lawq. Ngar garpov paw ngar tiqjeq yaw aer maeq-aer hawr maqbi par deuq bi dov lar laf ir lawq. Iqnan aer taef lawq.